Nyob zoo na yom, nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg hauv YouTube los yog Facebook tag nrho sawv daws na yom. Hnub no kuv kuj los ntsib peb dua ib tshooj tshiab thiab yom. Tej zaum kuv txoj kev lom zem ces yog muaj tib neeg tuaj nrog kuv hais kwv txhiaj los yog lawv thov ces kuv mam mus hais lawm xwb. Tsis li ntawd txog lub luag kuv los pab neeg thiab kuv los qhia neeg ntiaj teb lawm, ces kuv yuav los qhia neeg ntiaj teb lawm xwb ces kuv kev hais kwv txhiaj yuav tsawg tsawg rau peb sawv daws lawm na. Es kuv hais li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog ib hnub zoo sij zoo hawm, kuv los qhia no mas kuv qhia txog ntawm tshuaj na, kev de tshuaj kho tib neeg no yom. Yog li no lauj no ces hnub no kuv yuav los piav txog ntawm kev de tshuaj xwb. Yog tiag tiag mas yuav yog tus nkauj tshuaj nruab los tab sis hnub no txawm tias tus nkauj dawb los los yeej tau. Kuv tsuas los qhia xwb, kuv tsis tau yog mus de kiag ib tug tshuaj ntawd no. Kev kuv qhia rau nej cov tib neeg es de tshuaj thiab muab tshuaj no yom, yog nej yuav mus de tshuaj kom tus tib neeg ntawd nws thov nej hais tias nws xav yuav me tub na, mas nej mus de tshuaj no mas, mus de tshuaj tub no mas ib, nej de rau thaum neeg tsis tau sawv, ob, de rau thaum neeg los teb los zom zaws. Tab sis nej de mas tsis pub nej tus duab ntawd mus thaiv tus tshuaj. Piv xam hais tias yog tsob tshuaj nyob sab nrad ces nej yuav tsum mus pem no mus, kom es nej tus poj duab tsis roos tus tshuaj mas thiaj kho neeg haum. Tab sis nqe ib yog tias tus lawv kom nej muab tshuaj muaj koj muaj tub na, ces sab laug de xwb tsis tas hloov li na. Sab laug ntawd de tshuaj los txog ntua ces sab xis xuas tes txhoov ua kiag qe noj xwb os na. Tiam sis ib tsob tshuaj me nyuam tub no kuv qhia rau nej, nej puas paub na, tsob qwv qwv, tsob nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau Amelikas teb loos fes hais tias qwv qwv, tus ntawd kuj yog ib tug tshuaj muaj me nyuam zoo na. Tab sis piv li kom ib txoj kev no taug, yog tsob nyob pem qaum kev mas muab mas thiaj muaj me tub na tuaj sab saud los. Ho tsob nyob rau nram sab qab ke ces muab yuav tsum yog muaj me ntxhais. Tab sis yog me ntxhais ces xuas sab xis de sab laug tsuav, yog me tub ces xuas sab laug de sab xis tsuav. Tab sis yog me tub laus no ces khawb hauv paus cov cag ua qe noj zoo dua. Ho yog me ntxhais no ces thaum tawg lub paj qwv qwv na, nej muab saum lub paj noj, lub paj tawg mas txais tau me tub ces haus cag tuaj. Lawv qhia kuv li ntawd yom. Yog li tab sis tus zoo tshaj yog tus qwv qwv liab na, tsis tau yog tus qwv qwv ntsuab. Tus qwv qwv liab ntawd nws tawg ob hom paj na, ib hom paj daj daj li no, ib hom yog lub paj es liab tseg tsaws na. Thaum tawg mas ib ceg liab ceg dag. Kuv qhia qhov tshuaj muaj me nyuam li ntawd yog tus qwv qwv qus os, tsis yog tus qwv qwv nyeg na. Mas kev qhia tshuaj ntawm kuv hnub no kuv yuav los qhia tshuaj. Txhua txhua tsav yam tshuaj laus no ces peb mus muab no ces peb yuav tau hlawv txiaj xyab txiaj ntawv, thov tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawd na, mas peb thiaj muab tshuaj khev thiab leej. Yog tias ze vaj ze tsev thiab no ces koj mus muab kiag ib lub sij hawm kuv mam li thov thaum twg, muab kiag thaum ntawd xwb. Tab sis zoo nkaus koj yuav mus muab rau txoj kev deb, ces koj yuav tau mus hlawv txiaj xyab txiaj ntawv thov na yom, ces koj mam mus muab no na. Koj mam mus muab, koj thiaj li muab txawm yog ib hnub ntawd los lawv thiaj pub rau koj los kho thiaj leej no yom. Mas kuv qhia li ntawd rau nej sawv daws. Yog kuv qhia ib qho tshuaj ntxiv, yog hais tias nej tus neeg twg nws poob plig ntev ntev lawm, nej kuj yeej tsis paub nws qhov chaw poob, thiab nej yeej tsis paub tias xyoo twg thaum twg haus dej los yog pes nqhuab no na, Mas yog nej yeej tsis paub lawm thiab ntawm nej lub zos, nej cov neeg ntawd los nws tsawg tsawg yom, tsis tshua muaj neeb thiab no na yom. Ces kuv qhia nej mus muab tshuaj. Yog muaj toj ntxas nyob ze nej os yom, peb lub ntsis nroj toj ntxas, peb lub ntsis cov kev, peb lub ntsis su ntsim, peb yam no sib tim xwb. Tab sis nej muab thaum neeg pw zom zaws, neeg yuav nce chaw pw 6 moo 7 moo ntawd, es tus tshuaj los pw na, de los tsev lawm nej thiaj muab tau. Nej muab sawv ntxov, nej muab thaum 5 moo 6 moo uas hnub tsis tau tawm, tus tshuaj tsis tau sawv kev mus teb nej thiaj muab tau. Nej de li ntawd los ua qe rau noj. Nej ua peb lub qe xwb, tsis tas hu plig tsis tas neeb kho, los nws tus ntsuj duab ntsuj plig yeej los. Nim no peb lub ntsis nroj toj ntxas ntawd txhais tau hais tias nws tus ntsuj plig mus thawj thiab, mus cuav zom tom ntxas lawm. Ces nej muab mas yog tias tus neeg ntawd yog poj niam los txiv neej no ces nej kuj tau thov thiab os, tab sis tsis muab sab ntawd li. Nej kuj ua xuas qhov ncauj thov txuas tes ib nyuag thov, thov koj kuab tshuaj na mog. Tus txiv neej ces koj hu ua txiv yawg, tus poj niam ces koj hu ua niam pog, los yog me ntxhais me tub no yom. Thov txog koj lub vaj lub tsev, koj lub suab lub npe, thov koj ib qho qauv taw qauv tes peb mus cov neeg ntiaj teb, kom nws lub neej pem suab ruaj ntseg no na yom. Ces nej thov los ua peb hmo qe thaum yus pw rau noj na. Ua lub caij pw xwb, yog tias nws nyob no ces sawv ntxov kuj ua tau, yog mus teb laus no ces tsis tas ua, yog tias nyob tsev xwb no ces ua thaum 4 moos 5 moos qaib qua zom zaws, qaib nrog xa tus plig thiab na. Kuv qhia li ntawd rau nej. Thiab kev muab tshuaj mas nws yog li ntawd. Kuv mas ntuj qhia kuv muab ces muab zoo li ntawd xwb na. Ces kuv muab muaj caij xwb, piv xam li es tsob txiv puv luj na, peb muab txiv puv luj los tas nyem es taus na. Peb muab thaum 3 moos kaj ntug thiab 4 moos xwb, mas tus txiv puv luj ntawd thiaj nyob tsev, thiaj tseem nyob. Yog lub hnub tawm, ces nws twb khiav rau hauv cov nruab nrab paus thiab hauv cov cag puag hauv lawm. Ces koj muab teev los taus tsis kho lawm, taus tsis qaug lawm no na yom. Ces kuv qhia li ntawd rau nej sawv daws. Kuv mas ntuj kuj qhia ntau yam tshuaj, tshuaj los tes los taw ntuj kuj qhia. Tab sis ua ntej yog ib tug tib neeg uas koj tsis tau los rau tes rau taw, ces koj txawm kawm tau los koj tsis kam, vim koj tsis tau los, koj tsis muaj lub thaj teev li kuv ne. Yog koj lub thaj teev li kuv lawm mas koj hlawv xyab hais tias luag ntiav koj, thawj neeb thawj qhua koj yog ib tug cawm seej, koj mus pab mas thiaj tau os na. Kuv hais meej li ntawd rau nej. Kuv cov tshuaj los tes los taw ntawd, nws nyob rau saum pob tsuas xwb. Kuv yeej kho neeg tsawg kawg los zoo txog kaum tawm leej los lawm thiab na. Tiam sis yuav raug thov, tus tsis los tes los taw ces yog koj tsis paub, kuv txawm qhia tau koj los koj mus de kiag ces ib pliag koj ntog koj los lawm. Qhia li ntawd lawm, tus tshuaj ntawd kheev heev, muaj kuab heev na. Ib, tus tshuaj dam tes dam taw, ob, tus tshuaj hlau nyuj qhov quav es me nyuam ho ho. Tus no neb tseem nug kuv, kuv tseem qhia tau npaum tshuaj rau nej lawm. Yog neb tsis nqa txiaj xyab txiaj taw mus thov kuv tim tswv lub teb chaws ntawd los yog lub kwj ha ntawd ces nej ntsib ko taw, nej kho lawv zoo, ces nej kuj yuav muaj ib qho kev mob thiab. Yog li ntawd txhua tus neeg uas yuav kawm ntawm kuv, kuv yeej qhia lub sij hawm nws mus de thiab nws mus muab. Yog leej twg txaus siab kuj mam add kuv Facebook, thiab los rau kuv ib zaug rau cov tib neeg yug me nyuam pob pob tuag tuag. Ces koj muaj hauv plab koj muab ras thaiv cov tsaug zaj qhov muag. Ob, zoo rau cov tib neeg hlau duav hlau ces, tsis hais yuav yog hlau txiv los hlau niam puav leej yog cov tsaug zaj tau tuaj deev. Yog li ntawd kuj muab das kuj zoo tsis hais yuav yog txiv neej poj niam na. Qhov no mas yog tshuaj xwb na, tshuaj ntsuab nyob tau hav zoov xwb os na. Mas tsob tshuaj nyoos tshaj yog tsob tshuaj los tes taw thiab tsob tshuaj hlau duav no thiab, ib tsob tshuaj qaus muag na. Tsob tshuaj ntawd lawv hu ua tsib kis ciaj dawb mus kawm tsib kis los. Koj kawm tag koj yuav tau lawv tus, lawv ua tsib khob dej rau koj haus, ib khob rau koj haus, plaub khob cog lus rau 40 ntus thiab hlawv plaub tswm ntawv, plaub daim xav txheej, plaub choj nyiaj los muas tus txuj na. Yog koj tsis kawm koj lam mus muab kho luag, ces koj zoo luag zoo tab sis koj qhov muag yuav tsum dig thiab qaus phim no na. Peb tug no yog peb tug tshuaj nyoos tshaj hauv ntiaj teb no na. Ho dhau li cov tshuaj lawm ces nws kuj nyoos tsis heev thiab. Ces hnub no kuv yuav muab sij hawm los qhia tshuaj, thiab kuv piav txog ib qho, ib tug yawg nplog nyob rau pem peb lub teb chaws tsis deb tsis ze. Ntshai lub ntuj pom zoo hais tias nws yog ib tug neeg siab dawb, tuaj los qhia hauv tshuaj rau. Nws pheej nyiam mus txhom qav thaum lub caij ua liaj, txhom qav tas li tas li na yom. Ces muaj ib zaug nws mus txhom qav tau ib pob tawb, hmo ntawd ntuj los nag xub xuav xub xuav, yog lub rau hli ntuj na yom, lub rau hli ntuj ntawd ces nws txawm txhom tau ib pob tawb es ntawm tav no loj loj tag zog yog pob tawb ntses, pob tawb qav, mus tom txiv, pob tawb nplog na. Lub pob tawb no mas pas mas ntiv tau tshe 1 kis lus 2 kis lus thiab os, loj kawg os. Ces yog li nws txhom tau puv puv lawm ces nws txhom mas nws yeej muab cov qav los tes taw tag. Cov qav mas tsis yog qav dab tsi os, cov qav es ib nrab yog qav liaj me, ib nrab yog cov qav ov nam nplog, hais lus nplog tias koob, cov loj loj txaij txaij quaj ib wb ib wb ib wb li qav ntawd, es loj loj tej tug luaj li khau nplawm no thiab no, thiab cov me thiab sib tsam rau. Ces nws txawm muab cov qav los ceg, cov ntawd mas nws rho riam tsoo lawm txha kom khaum rho riam tsoo thiab ib dam daws ob yag txha los ntim hauv. Ces pas no nws mam li txhom qav puv puv lawm ces nws mus lob tau ib tsob nroj los ntsaws lub tom xib nws puv puv ces nws los tsev lawm. Txhom puv puv lawm ces ntsaws tsam tsis qav dim ces ntsaws ces los tsev. Los tsev ces hmo ntawd nws kuj tsis muab qav ua noj, nws muab ntsaws cia ces tag kis nws mam tsa poj niam thiab cov me nyuam los muab qav ua noj ua tshais no yom. Tab sis mas yog lawv nyob tom liaj, lawv pw tom liaj thiab, tsis yog lawv pw hauv zos na. Ces ua cas sawv mus qheb na has, twb tsis muaj ib tug qav tag li lawm. Nrhiav qab vaj tsis tau los yeej tsis tau. Nws mam xav hais tias, ab, tsob nroj no ntshe yog tsob nroj uas cov qav txaij ceg txuas tag lawm. Ntshe ntuj los qhia kuv xwb, yog kuv niam kuv txiv los qhia kuv xwb, kuv yuav mus nrhiav tsob nroj saib nyob qhov twg. Nws mam li lob cov ntsis thiab cov nplooj ntsaws xwb na. Ces nws mam nqa ces nws tsaus ntuj mas nws mus lawm, hmo ntuj mas nws cig tsis tau, nruab hnub nws mam rov qab taug nws cov neev taw mus nrhiav ib hnub ces nrhiav tau tsob nroj na yom. Ces coj los, ces tom qab no peb muaj ib tug txiv ntxawm los ceg tsheb nrau dam ceg ob peb ntus, kuj mus rau tus yawg los kho, ces tus txiv ntxawm lawv thiaj mus kho tag kaum tawm lab ces nws thiaj mus tab kho ib lab tawm thiaj kawm tau tus tshuaj ntawd na. Ces nws kuj los kho neeg thiab tus txiv ntxawm Hmoob ntawd nyob peb sab qaum teb thiab. Ces los ob ntus nkaus tsheb nrau los pem ncej puab no ntsoog tag thiab ntu kav hlaub na. Ces rau sab ceg dam ib sab ces ho tsis los. Ces yog li ntawd kuj yog ib hauv tshuaj uas Yawm Saub Tswv Ntuj lawv qhia los rau tus yawm Nplog ntawd, ces tus Hmoob ntawd kuj mus kho kuj kawm tau thiab. Yog li kuv kuj los qhia kev khaws tshuaj no, nej twb xav paub ntau tsav ntau yam, tshaj plaws ntawm qhov no lawm los? Leej twg kuj mam hu rau kuv. Cov tshuaj ntsuab de tom hav zoov nws muaj dua yaj kho. Cov tshuaj uas yog hauv nqaij ntawm tsiaj kuv kuj muaj puv yaj kho. Yog li ces hnub no sib ntsib nej sawv daws li no noj qab nyob zoo. Peb kuj sib ntsib dua xab niaj lwm zaus na yom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, sib ntsib dua.